Ni takuk tai bukuk chong obo hanyo titi edisi hapang bisingti bekak tei obo haikeno je tirpra idol je cheng sajak mani season 2 nei obo hanyo tini je thanayo je audition rlai mani junal haba nok bai rlai mani hingke jara tiki nai rok borokni 74 je round je mane lukorok omse tiki kha hingke tini gola round no thangai tongo noai hall lono tini chaglaya hohom dodom khlai joto lukorok bo nainani shep mankha tei audition rwnai rok bo khorang borokni test hai ko audition rwnani rwsabui mankha hingke obo hanyo phainai norok to sini kana bini mukhang nukhang kana bongkha tabuk tirprani sunoni gom nei sini jago hai rana suni gom le bahai tong nei sagani lukorok bahai tong mane khaklayo kaham no tongbai khana hene khatung khaja mane norok no mane support khai norok no norok ni koimung bai no ang boro sokpai kha hain bagai norok ni support bai norok ni koimung bai no sokpai kha ba hingke norok le support khai tong mani borok se asuk jara kajak ba ang khaklayo norok ekdom khatung khaja kheno nailai tongkhana hine tinini je gola round no je nang audition rona phaimani bom hai bukharok ma tongkha bo hisare bukha hingke to tamara sabka mara sabiak khota jarate bukharok da kli to bukharok to ang sob somoy kabangma bar perform khaijak hinbano ani onek bukha kaliman le tongo esa ma jai pono abo sakao thanga hingke hamui thango ta kintu oro basaya saka hingke onek klei no tongo ani all the current short chama hayus kang ma sang ma hai jang tongno ekdom siari lob kasangi kelima hai nyangrao hai pono ar thanga hingke abo rasapna purke hamui thango ta aja sokyang ka ham thango na soge sani simiksa nervousness rok phai mi toro hands group rok bo tongo tai se borok bo kabangma lukorok bo khalajak na jani emne ka ham kun khlaim do na audition aw unkel lukorok na tini je galarawoni je audition na phanai rok khai ka ba next khanani bo tongkho 9 tarik phanai rok ni bagai ni message tam bo haitanga message phainai tabuk kiri bai je hekya mane kono kirna krei mane kiri khangke des derao mane ekdom confident khan rasama nango mane sakno bonise tolakhe nai khangke ba nang kamke rasabi maya nang naita gain bagi kebo bai nijino kebo bai sunani krei janijar own way ke kahamno rasabu tini bo onek kaham rasabu ang rasabu hinbono ang tini jarate ke bano khibjang na kring jakha asike khana thogo ekdom kreng jotono janijar style ti kaham ke rasabu ta thanai season 1 no je audition laimani taklai bisiwo je 2025 ni je audition season 2 ni taibo kaham sokpai kya nolo bo hai mato ang bo amanya matongo belai agini se onek kaham belai no kaham kreng taibo sokpai jak na ang matongkha ke tini o channel ni bising tei jara nai tongnai rokno tangsa audition ni bising tei nang tamo bo hai no srungai phaikya paithakni rochamung no mane pandani kisa rochabai kisa khnar ri antrina इनके बा आगान रसमना कलाई जाओ खा तिनी से अब आं बार प्रैक्टिस से खाई दंगमन बाबन हाय पनो बस कांग रोगो नुगी माना माने आनि तो परफॉर्म खानेन टाइम फायाको आनि 27 नंबर कलायो हंगा हंके अफ्रो म्यूजिक रो बाय खाना हाय पनो ताबुक वोकल खनारि नायवन नाय बखानि बखा बजागा बथांनानाय बखानि बखा बजागा बथांनानाय बले शराब साफनो करंसा जागा तंनानि मोचों जाग्या बखानि बखा खाखौ आसुर सामसन नांगौ पुलानि जे सुरति साखन साइमान आंबो इंगल लोकरक बो हायंजाका चिनि ताकु बेंजामिन कलायनि बिनि बेला इखेनो खरां कतै बम्बे वर चामनाय के तो सुननि गम नरक खना कना गयां तिरफ्राव के तो बसि बेंजामिन कलाय नि सिनि जागो गे बेला खेनो आनि मनायनि खरां कतै बाहाजन साइमिया 2 लाख तै स्कुटी बिनि या फाव दां तंखा बो साइमिया गरम लायनो बो को दिजाकनो रमै नारंग नायफो देश कापनो ओ 2 लाख स्कुटी न देश कापनो केबनो रया बनो नारंगना नै साबले bahai mata marang no romoy uskuti o 2 lakh no abo kheto ang chesta to nawo nyama tongo hingke joto lukorok bayarok borok bo ano no mandi nan rok musung jagi tongmani ba hingke ang bo borok ni musung tei khainani musung ta hingke tak jenai tongnai rono bo ang kisa kok kasana musung mane yang muk thango oro ang phone se ekdom
chini boskango je perform khaina rok rachap khangke mane sakmo rok thaima thangbai unke boskango phai nai pheke hangke boskango audience ngi nai pheke hangke tebo live hangke tebo kamke khanao haita kaboni takuk tai bu chong obo hanyo serai serai ke chini takuk Benjamin koloi sai khanarka norokno khorangno kutui bono rochabi khanarka audition ni bising tui jara khanana nyo norokno saimanai jara mai mui chanai rok songoi to roi rokha sompama paibya sob saimanai ba norok chanai rok saimanai norok bini khorangno khanawoi norok bobo haingjaka komeni bising tui sunghode nai tongnai rokno paithago tigri jabri do hne kolongka jotono kolongka